Hola amigos, ¿cómo están? Amanecí un poquito enfermito de la garganta, así que voy a hablar un poquito sobre este zapato nomás. Cuando llegó, el cliente dijo que le sonaba, tenía un sonido por dentro, pero aquí a simple vista no podemos ver si tiene algún sonido, no se ve nada suelto, se ve todo bien pegado, pero al colocárselo tampoco había sonido. Ya pasaba un ratito que caminó, empezó como a crujir, un crujido como de... Hay veces que un clavito topa el camellón o el mismo clavito suena porque está suelto. Puede ser eso. Los clavos son con estribas, están incrustados ahí, no se pueden sacar. Incluso estoy moviendo la cara pieza, ¿ves? No salen, se van a hacer tirar estas piezas. Hay que tratar de sacarlos por acá, por el cuerito. Desarmé uno para que ustedes lo vieran, pues. Ahí hay clavos, miren. Estos clavitos a veces provocan ruido. Dentro de esto está el camellón, pero está remachado. No está suelto, así que no debería estar sonando eso. Le dije que había que pegarlo de nuevo. Y ahí iba a ir revisando qué podría estar sonando. Pero al caminar esto sonaba, crujía. Las suelas estaban bien pegadas. Algo provocaba el ruido. Aquí hay hoyitos de los clavos que le saqué. Alguno de esos pudo haber estado sonando también. Son cosas como más complicadas, más difíciles. Lo importante es saber qué hacer. La vez anterior le puse goma a esto, ¿eh? Pero no habían dicho nada de lo que le pasaba adelante. Ahora quiero que vean cómo se desarma. Esto está costando un poquito. Con un destornillador le apliqué un poquito de aire, así. Ya lo había calentado un poquito antes, ¿ya? Esto igual sí está apretado, entonces para que se suelten un poquito los pegamentos. Hay que tratar de sacarlo por abajo para que los clavos salgan hacia arriba. No se rompa el camellón. Entonces hay que hacer la palanca. No le puedo echar solvente porque se puede manchar. Tampoco lo puedo colocar en la cámara de aire porque se van a despegar otras piezas a lo mejor. No sé. Aquí cuesta un poco porque los clavos son con estribo. Ahí se los voy a mostrar. Cuando vienen así se hacen tirar las piezas. Esto para que vean que no es tan difícil a veces. Bueno, no es tan fácil hacer un arreglo. Los videos son cortitos, entonces no pueden ver todo. Por lo menos aquí están viendo que hay que hacer un poquito de fuerza, ¿eh? Uno saca calor y transpira, se saca el chaleco o el polerón y ahí uno se enferma. Lo que me pasó a mí. Cuando cambia el clima puede pasar eso. Ya estoy tomando algunos remedios. No iba a grabar nada porque la agua estaba más cerrada antes, pero ya se está despejando. A lo mejor hablando ya se va suavizando un poquito más. ¿Y con quién más voy a hablar que con ustedes? No, no hay nadie acá en la casa con quien poder hablar. Siempre hay que hacerlo con cuidado esto. Ahí hay clavos. Todos esos clavitos en algún momento pueden estar sonando. Hay que retirarlos todos.
Estos son los clavitos del taco. Vamos a sacar uno para que los vean. Para sacarlo, hacemos el apoyo aquí con la herramienta. Así, ¿ven? Enganchamos abajo y tiramos hacia arriba. Y ahí van saliendo. Fíjense en el clavo. Son con estrías, ¿ven? Esos son los que cuestan más sacar. No salen, pues, quedan engrampados ahí. Salieron dos y los otros quedaron acá en el cartón piedra. Cartón piedra se llama lo que está dentro. Los retiramos por acá. Y sacamos otro, ¿ven? Parece que esos eran todos. Ahora hay que sacar los que están acá en el armado. Están viendo en vivo y en directo una reparación. Vamos a pegar todo de nuevo sin clavos. Debería desaparecer el ruido. Ahí en un próximo video, porque la persona va a ir hoy día, en un próximo video le cuento qué pasó. En el momento que se lo probó no sonaba, pero al ratito después le dije camine, camine, y apareció el ruido en los dos pies. Si hubiese estado el camión quebrado, eso era el ruido, porque los dos fierritos empiezan a frotarse, a chocar entre ellos. Pero los fierritos están buenos. Tampoco están sueltos, están remachados. Entonces deberían ser los clavos que están sonando. Aquí vamos a tener que coser, porque al desarmarse se descosió, ¿eh? Aquí va una correita. Ya la saqué, la tengo guardada. Eso tiene que quedar ahí. Aquí va la correita. Vamos a abrir esto. Queda otro clavito más, ¿eh? Estas son las cosas raras que llegan en algún momento. Con el trajín de abrir esto se soltó, ¿eh? Entonces lo vamos a soltar. Ahí estaba el remache. También ese remache también puede tener algún movimiento y puede estar metiendo ruido. Entonces vamos a empezar del principio. Esto que está acá lo van a enrollar con hilo para que el pegado quede firme y no se suelte. Así ven. Este hilo no lo ocupo porque es un hilo chino que en algún momento se va a desarmar todo esto. Me lo regalaron, así que lo ocupo para los camellones. Le enrollan bien para que el pegamento se aferre a esto. Vamos a hacer todo bien desde el principio para que esto no siga sonando. Vamos a pegar los camellones, a pegar el armado de la bota y al último pegamos la suela. En eso consiste la reparación. Si hubiese sido de color negro el zapato, lo hubiese echado diluyente para que se suelte el pegamento. Pero como no se puede, se aplica calor para despegarlo. Aquí hacemos un bozal y afirmamos el hilo. Así como pueden ir aprendiendo. Estas costuras las vamos a hacer antes, a manito. Podemos colocar el camión donde iba o dejarlo por acá. Yo pienso que lo vamos a dejar por acá. Así va a ser más fácil retirarlo en algún momento. Bueno, es más fácil por acá, pero es más fácil que se abra esto. Porque es cartón, ¿no? Si no, tendríamos que hacerle un forrado de tela.
de esa tela con pegamento, se le hace un forrado por la orilla con el camallón adentro. Y ahí lo deja firme. Yo creo que vamos a hacer eso mejor. Hacer el forrado porque como este cartón es duro, para que tenga más enganche. Así. Vamos a hacer así. Vamos a pegar esto primero. Aquí pueden ir aprendiendo, amigos. Esto es para sacar ideas nomás, ¿ya? Ideas. La idea del camellón se hace en todos los trabajos. De enrollarle hilo. La idea de las telas se aplican en varios trabajos. Tienen que ir aprendiendo con los videos que les muestro. Y todos los días, pues no se pierdan algún video. Ahí van a quedar al día o van a quedar atrasados. No los puedo tener aquí al lado mío enseñándoles. Una vez me dijeron cuánto les cobraba por enseñarle el trabajo. Le dije al tiro que no podía tenerlo acá, que se ayudara con los videos y con las preguntas que hace. Y ahí eso es gratis. No les cobro a nadie yo. Todo esto es gratis. Si quieren saber más, algo personalizado, ahí se agregan al grupo de fans. Ahí les van a cobrar, sí. Yo no tengo nada que ver en eso. Así los videos pueden seguir estando en la plataforma. Eso lo dejamos ahí, esperamos que se seque. Y esto lo vamos a coser antes. Una pegadita. Siempre hay que pegar las piezas para que las puedan coser bien. Cuando sean así los zapatos y estén desarmando, no tiren tan fuerte, porque pueden rajar el cuero. Y ahí tienen que aprender a hacer parches invisibles. Siempre hay errores y uno tiene que solucionarlo. No se asusten. Cualquier cosa me preguntan. Me preguntan por acá, por los mensajes o por el grupo de fans, como puedan. Eso hay que esperar que se seque. De ahí seguimos. Estos son los refuerzos de tela que me enseñó a hacer mi papá. Para todo sirve, para parche, para asegurar los camellones. Esta la hice recién. Ahí ven, esto tiene que quedar como delgadito. Entonces, esto va acá adentro. Ya pegué el camellón. Ahora le pegamos este refuerzo por toda la orilla. Para presionar ahí el camellón que no se suelte. Como entre medio trae cartón, esto se suelta. También provoca sonajera. No sabemos bien qué es lo que hace la sonajera. ¿Sí? Hay veces que las suelas vienen cosidas y los hilitos también hacen fricción y suena. Hay zapatos nuevos que son de poliuretano y los fioritos se sueltan por dentro que traen, los de plataforma. También suenan. Y a veces hay que hacerlos dos veces. Porque uno arregla los de acá, pero no se fija en el taco que también el fiorito va para adentro. Y también hay fricción. Entonces hay que inyectar pegamento para allá y para adentro. En las plataformas. Entonces hay que saber bien la técnica para poder eliminar el ruido. Quizá a uno no le importe, pero la persona que está usando el zapato sí. El crujido ese, el crujido es molestoso. Así se pone el forrito de tela. Ahora esto tiene que quedar bien pegado en el almacén, en el armado. Ahí se los cortó esto, ¿eh? Entonces está con un forro ahí, pero no lo voy a despegar. Le voy a poner un parche cortito ahí nomás, para asegurar que no se salga la correita esta. Que aquí va otra correa, pero la tengo que poner después. Este mismo forrito
uno le hace el refuerzo. Ahí. Y nada más, eso lo va a proteger. Antes de dejarlo así corto y que se salga, lo va a proteger. Falta la costurita, que la vamos a hacer ahora. Y pegamos el armazón. Este armazón, cuando lo peguemos, antes de martillarlo, probamos que coincidan las orillas, que no quede afuera. Probamos que quede dentro ahí. Estando listo todo eso, aplicamos el pegamento acá y ahí, lo dejamos que se seque y estaría listo el trabajo. Con eso debería quitarse el ruido. Ahí donde está despegado, vamos a pegar también esos detallitos. Y por dentro aquí pueden ir dos clavitos antes de pegar la suela. Con el pegamento, dos clavitos para firmar esa parte. Que no se siga soltando. Este es el otro. Se estaba secando, entonces acomodan el fierro donde venía antes y apretamos con un alicate o con lo que tengan a la mano. Eso pasa con estos camiones que se sueltan, ¿ven? Se suelta el cartón. Por eso la telita lo va a firmar. Le voy a aplicar pegamento y lo pegamos. Ahora vamos a colocar el refuerzo de tela. Ahí. Bien abajito que donde se pueda. Vamos a apretar esto. Acuérdense que el camión está adentro. Hay que empezar bien para terminar bien un trabajo. Si lo hacemos así, estaría protegido toda esta parte de atrás, ¿ven? Para evitar el ruido. O si hacen un cambio de camellón, se hace así. Es el mismo trabajo, hay que desarmar. Ahora hay que pegar esto. Este ya está seco ya, entonces tiramos la correita hacia abajo, ¿eh? Y centramos esto. Hay que apuntalarlo ahí y mirar que esto quede calce más o menos como estaba antes. Con todos los movimientos que le hicimos se desarmó bastante la pieza, ¿eh? Ahí coincide la orilla. Aquí no. Hay que empujarle hacia los lados. Ahí. Ahí más o menos sería, ¿eh? Vamos a pegar el taco aquí, mi mano. Y luego continuamos con la suela. Le elegí algunas partes. Lo que estaba disparejo se alijó un poquito. Bien aplicadito por la orilla. Ahora la orilla. Después que tengan terminado de aplicar el pegamento pueden probar. Probar que va a conseguir coincidir todo con pegamento, ¿eh? Espero que se seque. Este es el tercer trabajo de sonajera de suela que llega. Hay dos trabajos más hechos y están en los videos. Todos para que puedan aprender.
Aquí tienen otro más, ¿ven? Ahora vamos a pegar las suelas, ya se secaron, amigos. Vamos a calentar. Hay un detalle en las botas que ahora recién me estoy dando cuenta. A ver si alguno de ustedes localiza qué es lo que es. Recién me llegó un mensaje que me dicen que haga el video completo de esos parches que hice, invisibles. Todos los videos están completos. Esos videos de 15 segundos tienen que activarlo donde dice creado a partir de, para ver el video completo. Eso de... Eso es del canal de YouTube. Ahí les muestran el video. Son inventos que hacen. Yo tampoco sabía. Ahora ya sé.